Ok, awe nochi nos debe studia directamente tambe part 2 di e mensahe E Berdad Presente versus E Berdad Precioso. Nos ta bay continua cu e tema aki cu ya nos a sigui riba dje, nos ta bay continua. Asina ta cu nos ta bay studia mas djaseca kico tur esaki ta. Nos reza. Tata di amor, nos ta gradeci bo i bo danki, awor cu nos ta bay den bo palabra, nos ta continua rectamente cu part dos di e tema aki, Señor. I asina nos ta pidi bo Spiritu Santu guia, Señor, habri mentenan, Señor, curasonnan, pa comprende e berdadnan aki, o Tata. Tata Santu, awe nochi nos pidi bo tambe pa bo por clara cada un ruman, cada un persona i fonan, sea ruman di iglesia of no, Adventista, Metodista, kualke religion ku ta, kiko ta bo bèrdat presente? Tata Santu tambe klara tur esnan òf kada persona tambe ku ta kere den un lus nobo òf mundu plat, mundu rondó, guia nos Señor riba un union, pa asina Señor nos por ta di un akuerdo ku otro, por tin un mente, un pensamentu di settle den bo bèrdat bíbliko. P'esei, o Tata, bo Spiritu Santu ta di sumamente nesesario, Señor. P'esei nos ta pidi pa bo Spiritu Santu por mora den nos kurason, por guia nos na tur e bèrdat, manera bo Palabra ta bisa den Juan kapítulo dieseis, ku bo Spiritu ta e Spiritu di bèrdat, Señor, ku ta siña nos di piká, huisio i hustisia, Señor. P'esei guia nos, nos ke bo Spiritu Santu, bo Spiritu di bèrdat, pa duna nos e lus di Skritura, e bèrdat presente ku ta pará den bo Palabra i lokual ku nos mester pa den e tempu ku nos ta biba aden. Guia nos, Tata, ta nos orashon den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Siña ta un bonochi na kada un televidente, oyente, via WhatsApp, Facebook, Live, YouTube, tur manera pa asina ku nos por studia huntu e tema tan importante aki. Awe nos ta bay para ketu riba e par dos di e bèrdat presente versus e bèrdat presioso. Nos ta bay wak debí ku nos ta trata tambe, nos ta trata, nos a punta tambe den e final di e tema part uno, kaminda nos a deal òf puntra na final kiko ta e bèrdat presente. Nos a kue e ehèmpel kiko ta e bèrdat presente, kiko ta e bèrdat presioso. Nos a kue tambe e ehèmpel tambe di mentira presente tambe i mentira presioso tambe ku ta move altamente miéntras ku nos ta aserká e fin di tempu, miéntras ku nos ta spera e binida di Hesus. Nos sabi ku engaño lo prevalesé. Hesus a bis'é den Mateo 24, Mira pa niun hende no gaña boso. El a bis'é tambe den Juan 17, 17, Santifiká nan den bo bèrdat, bo palabra ta e bèrdat. P'esei nos mester di e Beibel, e base, e Beibel pa nos por ta di sètel den e bèrdat presente. Ok, mi nos ta kòrda e palabranan di Pedro, mi ta kere ta bon pa nos ripití e palabranan di Pedro akinanan. Kaminda Pedro a bisa algu di sumamente importante, nos wak kon Pedro ta butele, e ta bisa, P'esei semper lo mi ta kla pa rekordá boso e kosnan aki, maske boso sa di nan kaba i wòrdu stablesí den e bèrdat ku boso tin awor. E ta bisa, I a wòrdu stablesí den e bèrdat presente, sí, i mi ta kla pa konsiderá, i mi ta konsiderá korekto, tanten ku mi ta den e tènt aki, pa animá boso pa medio di spiertamentu, sabiendo ku pronto mi tin di kita mi tènt terenal pa pone un banda, manera nos Señor Jesucristo a hasi mi komprondé tambe. Dus kiko e ta bisa? Ademas lo mi hasi tur mi posibel pa despues di mi morto boso semper lo rekordá e kosnan aki. Dus pa Pedro ta hopi importante pa kristiannan den e tempu aki ta di sètel den e bèrdat presente. Pa nos no wiver, manera manera hermano White ta bisa, pa nos no ta tambaleá, òf manera Pablo tambe ta bisa, pa nos no ta manera riba un ola di laman siendo moviá, mové djaki p'aya di tur hola di doktrina. E tekst ei ta hopi importante, a. Di tur hola di doctrina. Mi no a ponele den dje, pero e ta importante si un bon texto pa nos um, para ketu riba dje. Usa e texto tambe. Caminda Pablo ta bisa move doctrina. Ok, ban avansa den e tema um, hopi spera e mundu plat presente, si mundu plat ta e kanda woki kere ku den mundu esei lo bira e tur eseinan ta lokual ku nos ta bai papia den e tema. Di mes, den e tema numero dos aki mi no por bai touch e bestia, tin ku bai den dje pa mi mustra bo biblikamente kiko di e bestia. Dus den e part dos aki mi no por mi no por bai yega na e marka di e bestia. Esei ta tres tema apart so riba e Revelashon 13 pa mi por mustra kiko biblikamente ta e marka di e bestia i kiko biblikamente ta e seyo di Dios ku tur versíkulo di Beibel i tambe sostené pa medionan riba retnan sosial, sostené tambe pa di di tur banda mi ta mustra bo mayoria parti mi mustra bo Beibel lógikamente, pero mi ta mustra bo tambe for di otro fuentenan kiko ta e marka di e bestia. Oké, ban wak e promé sita. E ta bisa, But such subjects, ora bo nos ta studiando, nos ta studiando berdad presente versus berdad precioso. E ta bisa, but such subjects, dus kiko ta e berdad presente? Ban wak e. E ta bisa, but such subjects, such, of, si, such subject as the sanctuary in connection with the 2300 days, e 2300 dianan, the commandments of God and the faith of Jesus are perfectly calculated to explain the past Advent movement and show what our present position is, establish the faith of the doubting, and give certainty in the glorious future. These I have frequently seen were the principal subjects on which the messenger should, should dwell. Early Writings, page 64. Ke men, e ta bisa bo asina aki, e tópikonan, dus e, e, e hermano bai di, e ta, e ta mustra kiko ta bèrdat presente, e ta bisa tópikonan manera e santuario den konekshon ku e 2300 dianan, e mandamentunan di Dios tur dies, lógikamente, i e fe di Hesus ta perfektamente kalkulá pa splika e movementu e movementu adventista di pasado i tambe pa mustra of si Advent movement sorry di pasado i tambe pa mustra e e e posishon presente awoki i pa stablesé fe di esnan ku ta duda i pa pone un siguridat den e futuro glorioso. Esakinan mi a mira frekuentemente ta e e e tópikonan prinsipal ku e mensahero mester ta den dje, mester ta moviendo den dje, mester ta siñando den e tempu aki. Dus, Hermana White, testimonio, Beibel, Spiritu i Profesia, e kombinashon, e ta mustra bo, Beibel tambe ta mustra bo, ku ta esakinan ta e bèrdat presente ku nos mester ta di sètel den dje awoki. Ke men, tur mensahero, pastornan, laikonan, ansianonan, predikadornan mester ta siñando tópikonan den e range aki, Santuario, Huisio Investigador, Mensahe Tres Angel, e Sabat di Shete Dia, a? Kiko mas? E estado di morto. Kiko mas? Mateo 24, e seyo di Dios, marka di e bestia, shete ultimo plaganan, a? E shete trompetnan, mester studia of ta studiando esaki, e seyo di Dios I e marka di e bestia. Wak e ta bisa kinan. E ta bisa asina aki. E ta bisa, Mateo 24, e ta bisa pues tópikonan manera kiko. Mateo 24, sábado, manera mi a bisa hoy, estado di morto, huisio investigador, kiko mas? Huisio final, lei di Dios, segunda venida di Hesus, Daniel i Revelashon, pastornan, a, presidentenan. Wak, paso, wak, un tin kuent di presidente, un tin kuent di nuende. Un tin kuent di ansiano, un tin kuent di laiko. Ta kuenti mes mensaheronan mester ta siñando e pueblo e koki. Wak. Ta tempu, sa ki hermano bai bisa bo? Ku e bèrdatnan di Daniel i e buki di Conflicto de los Siglos, e ta bisa bo no, e buki mester bai den kada kas. Anto ora mi bisa papia di Conflicto de los Siglos no, mi no ta papiando den Conflicto de los Siglos kitando pida afó, sakando pida afó. Of treciendo un pida cos asina aki, siendo cu e buki ta henter un cos asina aki. Hiba e buki completo den e casnan, pa e hende por conoce e berdad presente pa e tempo aki. Henter e buki di Conflicto de los Siglos ta un berdad presente. Eventos de lo Ultimo Dia tambe ta present truth, berdad presente cu nos mester ta treciendo awoki. Pasobra hopi be nos ta bisa ok nos ta ben parti buki, parti pamflet, pero kiko ba parti? Ba parti e berdad presente? Tin un ley dominical ta moviendo, hermano bai ta bisa den e e e capitulo ley dominical, e ta bisa bo e ley dominical ta moviendo den scuridad, e ta haciendo su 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 parti den scuridad. Hombre ta pronto e ta hasi pop pop bula sali. Anto kiko nos hasi komo iglesia ku tin e bèrdat? Nos a skonde e bèrdat? Nos a wanta e bèrdat? Nos a duna hende un punta dje bèrdat? Nos tin ku duna hende hinter e bèrdat, hinter e mensahe tres angel. Bisa hende ku Roma, Iglesia Romano Katóliko, ta harmando un plan, a, ku tur e ensiklikanan, henter e asuntu di coronavirus, harmando un plan pa kiko? Pa finalmente stablesé dominio papal. Herida mortal ta wòrdu kurá i hende mester sa ku nos ta bibando den e último tempu aki. Hende mester sa kiko a e papa tambe ta bezig kuné, a ku su aliadonan. Hende mester sa ku estado ku iglesia ta uniendo. Hende mester sa ku mayoria iglesia uni kaba ku Roma. Ok, esei ta un otro tema, pero esei ta bèrdat presente. Dus aki nos ta mira tambe riba Wikipedia, Present Truth and the, and the Pillars of Adventism. Nos ta mira kinanan tambe Investigated Judgment, Sanctuary, The Three Angels Messengers, Messages of Revelation, The Law of God, The Faith of Jesus, The Sabbath, The State of the Dead, and Special Gift of Prophecy. Nos ta mira tur eseinan ta wòrdu presentá akinan komo bèrdat presente. Ta bisa, The Advent message contains many vital truths, not the least of which includes the light on the Sabbath, tidings, the state of the dead, earth's final events, the health message, the sanctuary, the judgment, and the most important is the grace of Christ. Nos ta kòrda, e mensahe di hustifikashon pa medio di fe tambe ta bèrdat presente. I es mas, hermano White ta bisa ku e mensahe di tres angel ta e mensahe di hustifikashon pa medio di fe. I e hustifikashon pa medio di fe tambe ta un mensahe ku mester ta zonando tur kaminda den iglesianan. Besa ku hermano White ta bisa, e iglesianan di Dios ta muriendo pa falta di konosementu di e mensahe di hustifikashon pa medio di fe. P'esei awe enemigu ta bin ku su mentira presente. Ok, ban wak kiko hermano White ta bisa. The importance, oh, no, e importansia di e santuario komo bèrdat presente. Sorry, e ta bisa, The importance of the study of the sanctuary and its service is here described by the Lord's messenger. It's is a subject almost unknown in most denominations. Ba mire? Dus the importance of the study of the sanctuary. Ke men e importancia di e studio di e santuario. P'esei mi a bisa, Komo gruponan chikitu, nos mester gather, nos mester uni huntu den orashon, studia e mensahe di e santuario ku ta e bèrdat presente. 2300 dianan, bèrdat presente pa e tempu ku nos ta biba aden. Kiko mas e ta bisa nos? E ta bisa, Hopi denominashon no konosé e mensahe di santuario. Bo sa dikon? Pasobra hopi denominashon ta siña Kristu te na Kristu krusifiká. Ah, nan ta bisa ku e e e e e kon bisa? E ekspiashon a terminá na e krus. Pero nos sabi ku Hesus a drenta finalmente den e lugá santísimo aktualmente e ta. I nos sa ku Hesus ta hasiendo e obra di huisio investigador pa finalmente yega na e huisio final. E e e manera nan ta yam'é na ingles the final atonement. Un manera kaminda en Hesus ta bai kita limpia tur piká. Wak awo. E ta bisa asin ki, wak, pasobra wak, ta enemigu su gilea pa nos siña hende te na e krus. Krus, Kristu krusifiká solamente. Bo sa dikon? Pasobra ora nos siña te einan, finalmente nos ta anulá e obra di Hesus den e lugá santísimo. Hesus komo abogado, Hesus ku ta bai bira wes, Anulá tur eseinan, anulá asta e lei di Dios, kita e lei di Dios, manera Daniel shete 25 ta bisa. Ta p'esei mayoria mensahero ta siña tene krus i diabel ta bula den di alegria, pasobra e hende no sa ku su kaso ta pasando aktualmente i lo bai pasa tambe, su nòmber lo bai pasa den e huisio, den e tribunal di shelu. Wak ta bisa, But since the study of the sanctuary is the truth, the study of the atonement of Christ for men, it is easy to understand why the evil one seek to keep it hidden from the people. The subject of the sanctuary and the investigative judgment should be clearly understood by the people of God. The sanctuary in heaven is ver very is the very center of Christ's works in behalf of men. The intercession of Christ in man's behalf in the sanctuary above is essential to the plan of salvation and was as was his death upon the cross. Ke men hermano a bisa e mes un importante ku Hesus su morto tabata na e krus, ta e trabou ku Hesus ta hasiendo awoki den e lugá santísimo. Bèrdat presente. Anto p'esei enemigu ta presentá mentira presente, bèrdat presioso, mentiranan presioso, pa nos no yega n'e bèrdat presioso i wòrdu di settled den e bèrdat ku nos tin awor, e present truth, la verdad presente. Bo mira kon importante e mensahe di e santuario ta? Wak ku e hermano bai ta bis'é, Basado en esa verdades, no, sorry, basado en esta verdad, Elena White escribió, basá den e bèrdat aki, Elena White a skibi, Manuscript Release, página 208, e ta bisa, La correcta comprensión del ministerio del santuario celestial es el fundamento de nuestra fe. Kon e ta? E korekto kompreshon di e ministerio di e santuario selestial ta e fundamentu di nos fe. Dus kiko ta e fundamentu di nos fe? E pilar di nos fe, e pilar di Iglesia Adventista di Shete Dia, su mensahe, Hebreo 8, Hebreo 9, Hebreo 10, Levítiko, a, e ta basá riba e mensahe di e santuario, a, i loke Hesus ta hasiendo den presente pa nos awe. Ta e fundamentu di nos fe, e mensahe di e santuario. Awor wak. Mi ta bai lesa tur esaki. Mi resa djis e parti proménan. E ta bisa, Estado de los muertos como verdad presente. Vi que los santos debe obtener una comprensión cabal de la verdad presente que deberán sostener por las Escrituras. Necesitan comprenderla lo referente a la condición de los que? De los muertos. Nos a skip bai abou, El pueblo de Dios, e parti kòrá, debe estar preparando para resistir a esos espíritus con la verdad bíblica de que las muertes no sabe nada. Dus e bèrdat presente, estado di morto kiko ta? Bèrdat presente. Kua ta e lastu bia ku bo a skucha e tema aki? Kua ta e lastu bia ku bo a skucha den iglesia grandi un mensahe di santuario? Ke se yama un mensahe di santuario? Kua ta e lastu bia ku bo a skucha e mensahe ei? Kisas bo no ta kòrda. Ta p'esei Dios ta settle e grupo chikitunan aki. Hesus a bisa, E soño di Dios ta kiko? E grupo chikitu. Dus Dios ta settle e grupo chikitunan aki pa nos por studia esaki. Reforma pro salú. E ta bisa, La reforma pro salú es tambien parte de la verdad presente. La reforma pro salú se halla tan estrechamente relacionada con el mensahe del tercer angel como el brazo lo está con el cuerpo. Nifiká ku e reforma pro salú ta tambe e bèrdat presente. Poko dia un hende bisa mi, dos tres luna pasá nei, un hende bisa mi e asuntu di mensahe reforma pro salú i no ta bèrdat presente. E di ku mi gaña nan ta gaña riba hermana White pasobra hermana White un skibi e koi. Dus bo ke bisa mi e ora ei ku hermana White no a skibi Ministerio di Kuracion? E no a skibi Médico Misionero e buki diki ei? E n skibi Régimen Alimenticio? E n skibi nun dje bukinan anto? Di bèrdat, Temperancia e n skibi anto? Anto Dios ta mustra nos un bek nos ta bai mira ku hopi hende ta ninga esaki. Bo sa ku e reforma pro salú di kon Beibel ta bisa, di kon hermano bai bisa i di kon Dios tambe usa den Beibel ora ku e pueblo a sali for Éksodo, el a pasa nan den reforma pro salú. Dikon? Pasobra e mente mester wòrdu prepará pa kapta bèrdat presente. E mente mester por diserní. Ta p'esei e bèrdat e reforma pro salú tambe ta kai bou di bèrdat presente komo man drechi den mensahe di e tres angelnan. Nos ta sigui, esei ta un tema mas otro ku nos lo deal kuné. Hustifikashon pa medio di fe komo bèrdat presente ta bisa, En otro referirse, la misma autora relaciona el estudio de los libros de Daniel y Apocalipsis con el mensahe de la hustifikashon por por la fe, los predicadores deben prestar la segura palabra profética como fundamento de los de la fundamento de, de la fe de los adventistas del séptimo día. Deben estudiar de, detenidamente las profecías de Daniel y Apocalipsis en relación con ellas las palabras, He aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Men e hustifikashon pa medio di fe, e tema ei ta sumamente importante pa nos tambe awe, komo bèrdat presente. Daniel Apokalipsis, espesialmente Daniel Apokalipsis debe resibir atenshon komo nunka antes en la historia de nuestra obra. Ke men, segun nos ta aserká e binida di Hesus, e último tempu, Ministernan, presidentenan, union, konferensia general, Ted Wilson aki, pastornan, ansianonan, laikonan, kiko mas? Mensaheronan general mester ta studiando e tipo di konan aki i alimentando e pueblo ku e bèrdatnan aki. Mateo 24, e kapítulo 24 de Mateo ha sido presentado repetidas veces como algo que deben ser atraído la atención de todos. Vivimos en los tiempos en cual la predicación de este capítulo se está cumpliendo. Explica nuestros predicadores y maestros esas profecías a aquellos a quienes instruyes. Incluyen de los discursos los asuntos menores, excluyen de los discursos los asuntos menor de menor importancia y presten atención of presten las verdades que de, decidirán el destino de las almas. Ke men, hermano White a bisa excluí, ami bolbe ponele, excluí discursonan di asuntonan di menor importancia. Mira e berdad precioso. Sake con nan fe di sermonnan awoki. Bo por prediké sí, pero no settle riba nan. I presente la verdades que decidirán el destino de las almas. Keme e profeta berdadero ta bisa pa nos por presentá e bèrdat presente. No ke ta drai bai bin riba e mensahenan lali lali, mensahenan aña den aña afó ku tur esei. Awor nos a yega. Nos a yega, nos a yega na un parti importante aki. Mundu plat. Nos a tende hopi hende papia di mundu plat. Ah? Si bo, si bo no kere den mundu plat, bo ta bai perdí. Si bo no kere den mundu plat, bo ta haña marka di bestia. Nos a bisa kaba den otro tópiko nos lo deal ku marka di bestia, pero nan ta bisa ku bo no paña e seyo di Dios, esnan ku ta kere den marka di bestia, zonnestelsel, ta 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 marka di bestia ku tur e tipo di konai, esei. I nan ta bisa esei ta lus nobo ku ku tur e tipo di eseinan. Oké, awo algun ku ta kere den e teoria aki di mundu plat, ta usa 2 Pedro capítulo 3 pa bisa ku Pedro ta referí ku den e último tempunan lo bai tin diskushon entre mundu plat i mundu bòl i ta i Pedro segun esnan ku ta kere den mundu plat ta bisa ku Pedro ta bisa ta hala nos atenshon pa nos bai bèk na e mundu plat. Ku nos tin ku nos tin ku kere den mundu plat, ku ku e diskushon final ta bai ta mundu plat, marka di bestia, etc. Pero ban les'é i ban analisá 2 Pedronan kapítulo 3 pa wak si esnan ku ta bisa di ku ta kere den mundu plat su teoria ku si nan tin rason. Nos ta bai Beibel. Pasobra mi ta gosta hopi ora mi skucha Hopi di nan ta bisa, Nos ta para riba Beibel, riba Beibel nos ta para, riba Beibel. Kontentu pa kesei, i p'esei awe nos ta bai Beibel, nos ta bai analisá Beibel. Kapítulo 3, en realidat loke nan ke men. Ban wak kiko Dios spera di bo. Pedro. Esaki ta e di dos karta animá sinsero. Sí, skibi, skibi boso, den kual mi ta anima boso. Sorry. Palabranan ku Antes, pa medio di profetanan santu i mandamentunan di e di e Señor i Salbador, papia pa medio di boso apòstelnan. Sabi esaki, promé ku tur kos, ku den e último dianan bofonadónan lo bin ku nan bofon, siguiendo nan mes pashon. Oké, esnan ku ta kere den e teoria di mundu plat ta bisa pa mira, Pedro ta bisando ku den e último dianan bofonadónan lo bin pasobra nan no ta kere ku mundu a wòrdu kreá pa medio di awa, ku tin awa den e shelunan, ku tin awa bou dje teranan, ku mundu ta plat, i eseinan ta bofonadó pasobra nan no ta kere den e mensahe di mundu plat. Segun e hendenan di teo e hendenan ku ta kere den mundu plat ta bisa. Pero ban wak si ta esei. Ban sigui analisá e versíkulo. Versíkulo 4, Bisando unda e promesa di su binida ta, pasobra desde ku e tatanan a muri tur kos a keda meskos ku tabata for di prinsipio di kreashon. Versíkulo 5, Esaki ta e pida ku nan ta gusta. Versíkulo 5 te ku 7 ta e pida prinsipal ku kada be ora ku e flat earth personanan ta quote 2 Pedro kapítulo 3, nan ta quote semper versíkulo 5 te ku 7. Dikon? Pasobra, versíkulo 5, di nan mes nan boluntat nan no kier apseptá e echo aki. Nan ta bisa, Ban mira ei, hende no ke apseptá e echonan aki. Ku Dios a krea tera plat, ku shelu ta ku ku awa ta riba shelu, ku ku bou di tera, etsetera. Ban sigui wak. I e ta bisa asinki, ku pa medio di e palabra di Dios, Dios a krea shelunan, meervoud manera nan ta bisa, a eksistí di hopi tempu pasá i e tera wòrdu formá pa medio for di awa i pa medio di awanan. dor di kual e mundu di e tempu ei a wòrdu destruí, siendo inundá ku awa, ma e shelunan i e tera kual pa medio di su palabra wòrdu reservá pa kandela, wardá pa dia di huisio i destrukshon di hendenan impio. Oké, dus nan ta kue yori versíkulo 5 te ku 7 pa keda para e echo ku loke Pedro ta bisa, ku e bofonadónan ta bin ku nan bofon bisa ku mundu ta bòl, ku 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 nan no ke kere den mundu plat, ku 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 tin awa riba shelu, ku bou di tera, ku tur eseinan. Awor, e pregunta ta, Kiko e karta di Pedro realmente ta bisa? Ta esei ta loke Pedro realmente ta bisa? Laga nos wak riba pantaya. Dos Pedro, esaki ta un, un, un potret saká di Beibel. Kiko bo ta mira einan? Dos Pedro kapítulo tres, anto kiko e kòp, e titel di e karta di Pedro ta den e kapítulo tres? E titel ta bisa E binida di Señor. Esei ta e titel. Bo a mir'é? Na mi onderstreep'e. E dia di Señor, sorry. E dia di Señor. Esei ta e título di Pedro den e kaso aki. Kaba e título no ta mundu plat, mundu bòl, a kreashon. E título ta E dia di Señor. Den otro palabra, e binida di Señor ta e título. Dus fuera bo pone un título riba un karta, ta nifiká ku e karta ta bai over di e título. Dus ora mi wak, ora mi wak, ora bo lesa kinan Beibel, bo no ta bai verwagt ku bo ta habri e Beibel anto bo ta topa seska en weska. Ah, ora bo habri e Beibel bo no ta bai topa ku signo, ku ken a kasa ku ken, ku Facebook, ku potret di kende, bo ta verwagt Beibel Santu. Palabra di Dios. Esei ta e titel, Beibel Santu. Bo a mir'é? Dus ta loke tin den e buki ta Beibel. Ora bo wak e título, ora ki riba, bo mira Génesis, bo ta verwagt ku ora bo studi'é ta Génesis bo ta lesa. Ora bo resa, por ehèmpel, Reinan, bo sa ku ta e ta bai over di esei. Ora bo wak Eventos del Último Dia, ora bo mira Eventos del Último Dia, Kiko bo ta lesa o kiko bo ta verwagt ku e buki ta bai trata di eventosnan final? Bo a mir'é? Anto ora bo wak e prefasio, e kontenido, ki bo ta mira? La ultima crisis de la tierra. Bo a mir'é? Ah, bo ta mira la vini, la vida en el campo, las ciudades, las leyes dominicales, el zarandeo, la lluvia tardía, El fuerte clamor, El sello de Dios. Ke men e titel Eventos del Ultimo Dia, bo por verwagt ku loke tin den e buki ta kosnan di evento final. Dus ora ku Pedro akinanan skibi e karta, dos Pedro e skibi e dia di Señor, bo sa ku e ta bai over di kiko? E dia di Señor. Ok, ban analis'é. Ban di nobo, dos Pedronan tres, E ta bisa, Awor, stimánan, esaki ta e di dos karta ku mi ta skibi boso, den kual mi ta animá. Pedro ta bole animá boso mente sinsero pa medio di spièrtamentu, pa boso keda kòrda e palabranan ku nos a papia ántes pa medio di profetanan santu i e mandamentunan di Señor i Salbador pa medio Bisa? Ok, sí, pa medio di boso apòstelnan sa tur kos ku den e último dianan bofonadónan lo bin ku nan bofon siguiendo nan mes pashon. Ok, ora bon, e titel ta bisa e dia di Señor. Den e último dia kiko ta bini Pedro ta bisa? Bofonadónan. ta bin ku nan bofon, anto kiko nan ta sigui tras di nan mes pashon, i kiko versíkulo kuater ta bisa? Bisando unda e promesa di su binida ta. Keme e bofonadónan no ta bin ku bofon ku mundu ta bòl nin plat. E bofonadónan ta bisa ku mundu no a wòrdu kreá. E bofonadónan ta bisa ku no tin un kreador. E bofonadónan un ta esei e e kapítulo ta bai over di dje. E kapítulo ta splika, versíkulo kuater, unda e promesa di e benida ta. Keme e bofonadónan ta kuminsá bofoná bisa, Señor un ta bai bini un kaminda. Kuent di binida di Hesus e koi un ta e un ta ta pa wòki e koi un ta bai bin. Wòki. Unda e promesa di su binida ta? Wòki e sigui bisa. Pasobra desde, versíkulo kuater, ku e tatanan a muri, tur kos a keda meskos ku nan tabata for di prinsipio di kreashon. Bo a mir'é? Dus e ta bisa bo asina aki, tur kos a keda menko. Bo a mir'é? Tur kos a keda mesun kos ku tempu di nos tatanan. Bo manera e mundo sigui draai, hende sigui casa bai, kende biba e no ka biba bai wòrdu trasladá, Adam a muri, Eva a muri, Moises a muri, Josué a muri, ke men kuenti Hesus su binida, ai na unda e promesa ei ta anto? Oi ken ta kere mas de koi? Bofonadónan. Ta mesun kos ku den e tempu di Noe. Nan di ku Noe koi kens, awa no ta bai yena. Te ora deluvio, Hesus tambe ta hasi menshon di dje. Versi Mateo 24. Ah, den Lukas tambe. Te ora ku deluvio lastra nan bai kuné. Anto p'esei Pedro ta animá. Anto bo a mira, anto awor ta bin ku versíkulo 5, di nan mes di boluntat nan no kier a apseptá e echo aki. Bo a mira, dus e echo ku Hesus ta bai bini nan no ta apsept'é. Anto wak kiko mas ta bisa, kua echo mas? Ku pa medio di e palabra di Dios, Dios a e pa medio di e palabra di Dios e shelunan a eksistí hopi tempu pasá, e tera a wòrdu formá for di awa dor pa medio di awa dor di kual e mundu a wòrdu E mundu di e tempu ei a wòrdu destruí. A mira, dus Pedro ta hasi menshon mesora ku e deluvio. A mira, dus Pedro ta bai bèk a ku e bofonadónan aki no ta apseptá e echo aki. Nan no ta kere den e benida di Hesus. Anto p'esei Pedro ta bai bèk awor den versíkulo 5. Wak awor, mi ta bole ripitié pa nos komprondé presis Kiko Pedro ta papia di dje? Ku Pedro ta papia nada di mundu plat, mundu rodó, ku hendenan ta diskutí ku mundu un ta bòl, un ta plat den último tempu. No! Versíkulo 5. Kòrda versíkulo 4, kòrda versíkulo 3, studia versíkulo 5 awor. Pasobra di nan mes boluntat nan no kier apseptá e echo aki. Kòrda bon, nan no ke kere den benida di Hesus. Ku pa medio di e Palabra di Dios e shelunan a eksistí hopi tempu pasá, i tera a wòrdu formá for di awa i pa medio di awa, kreashon, i dor di kual mundu di e tempu ei a wòrdu destruí, siendo inundá ku awa. Bo a mir'é? Dus nan no ta komprondé, dus awor nan ta hasi e meun fout ku e antidiluvianonan a hasi. Nan di nada no ta bai pasa Noe. Koe kens Noe ta papia? Te ora e deluvio a bini, mundo wòrdu inundá ku awa, versíkulo 5, versíkulo 6 o. Dor di kual mundu di e tempu a wòrdu destruí siendo inundá ku awa, ma e shelu i e tera aktual pa medio di su palabra lo wòrdu reservá pa kiko? Pa kandela. Kome e promé destrukshon a bin kon? Pa medio di deluvio, pa medio di awanan. Pasobra ta tin awa boi tera riba riba ke men ata tin awa a ta sipel djabou Genesis ta bisa bo awa ta subi djabou i awa ta bin djariba tambe despues esei nan di koe kens awa no ta bai kai dus Dios a laga awa yena djabou plus djariba ok kiko mas e ta bisa Pa shelu na e tera kual bo medio wòrdu reservá pa kandela e biachi, wardá pa e dia di huiso i destrukshon di e hendenan kiko? Impio. Ke men di mundu a wòrdu destruí. Nan no ke apseptá e echo aki den pasado, e mundu a wòrdu destruí pa medio di awa i e biachi ta pa kiko? Versíkulo 7, pa medio di kandela. Wou Pedro ta sigui, versíkulo 8. Ma no laga di ripará esun echo aki. Stimanan, ku pa Señor un dia, bo a mira e echo aki, pakiko e ta? Ku pa Señor un dia ta meskos ku mil aña, i mil aña meskos ku un dia. Awor ta bin. Bo a mira e título awor? E título, e título, kiko e título ta? E dia di Señor. Ate aki, e dia di Señor. Ban bèk, dos slide atras. E ta bisa, versíkulo 9, Señor no ta tarda ku su promesa manera algun tin esaki pa tardansa, Ma e tin pasenshi pa ku boso i no ke pa ningun hende bai pèrdí, ma tur bin na arepentimentu. Dus e karta di Pedro, e spièrtamentu, laga nos bai bèk, pasobra nos tin ku kapt'é, versíkulo unu, Awor stimánan, esaki ta di dos karta ku mi ta skibi boso, den kual mi ta animá boso mente sinsero pa medio di spièrtamentu. Warda e palabranan ku a wòrdu papiá ántes pa medio di profetanan santu i e mandamentunan di Señor i Salbador papiá. Anto ta kontinuá na versíkulo 9, den e mesun rosea, Señor no ta tarda ku su promesa. Kiko? Niun hende bai perdí, ma bini na arepentimentu. Ma, wak awo. Título, wak e título. Ok, wak e título awo. E ta bisa, versículo 10. Manera un ladron den cual bai ladron. Kiko título di ten? Ban e título, caminda pijl ta. Kiko pijl? Dia di Señor. Pijl atrobe, e dia di Señor. 2 Pedro capítulo 3. Nada di mundo plano. Versículo 10. Ora e dia di Señor lo bin manera un ladron, den cual shelunan lo pasa bai cu un boroto inmenso, y elementonan lo wordo destrui cu un calor intenso, y e tera y su obranan lo wordo kima completamente. Prome, con e mundo a wordo destrui prome? Pa medio di awa, pa medio di diluvio. Pedro bis'é, Si. Versículo 7, Atei, ma e shelu y e tera actual pa medio di su palabra lo wordo reserva pa kico? Pa kandela, versíkulo seis, i dor di kual mundu di e tempu ei, den pasado, a wòrdu destruí siendo inundá ku kiko? Awa. Dus awor aki ta kiko? Kandela. Versíkulo 11, Komo tur e kosnan aki lo wòrdu destruí di e manera aki, ki sorto di hende boso mester ta den kondukta santu i deboto, sperando kiko? Versíkulo 12, Sperando i apurando kiko? E binida di e dia di Señor. Pa kual kiko? Pa kual motibu e shelunan lo wòrdu destruí dor di kimamentu i elementu lo dirti ku kalor intenso? Ma segun Su promesa, nos ta spera kiko? Shelunan nobo, tera nobo, den kual ta biba kiko? Hustisia. P'esei, versíkulo 14, Stimanan, komo ku boso ta spera e kosnan aki, sea diligente pa e haña boso den pas, sin mancha, sin kulpa, konsiderando e pasenshi di nos Señor komo salbashon, meskos ku nos ruman stimá Pablo tambe. Mi ta lag'é te einan e versíkulo di Pedro, ke men di nos a mira klaramente ku Pedro no a papia niun ora so den den e buki di Pedro ku tokante mundu plat. E no a papia nada den e kapítulo en kuanto diskushon final lo bai ta entre bòl ku plat. Nada di forma di mundu. E ta papia di e kondishon di hende ku mester ta reglá sperando e benida di Hesus. E ta bisando ku bofonadónan lo lanta bisa ku Hesus su benida no ta bai bin. Unda e promesa ta? Ah, Hesus un bin. Ta esei ta loke Pedro ta bisa. Ta p'esei wak, p'esei nos mester studia kon aki. Siña e pueblo e kon aki pa nan no kai den trampa. Stablesé nan di e bèrdat presente. Ok, ban sigui. Nos skohe mensahe tres angel pa nos bai terminá. Ora ta bai rápido, pero mi tin ku kue e mensahe tres angel tambe. Ok, Revelashon 14, versíkulo 6, tambe ta un kapítulo ku mi tambe stima mundu, pero esnan di mundu plat tambe ta stima e kapítulo aki un mundu. Atrobe, kiko ta nan vershon di e mensahe tres angel? E mensahe tres angel, e promé angel ta bisa, Revelashon 14, 6 ta bisa, I mi a mira un otro angel ta bula for di meimei di shelu, kende tabatin un evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera i tur nashon, tribu, lenga i pueblo. I el a bisa na bos altu, Teme Dios i duna gloria, dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a traha shelu, tera, laman i fuentenan di awa. Ok, dus akinanan, esnan ku ta kere den mundu plat ta bisa bo, laat mi kohe e lista di kosnan ku nan ta bisa. Ok, segun e teoria di mundu plat, flat earth, e ta bisa bo e mensahe di e tres angel ta apuntá na kreashon di un mundu plat. Ok, dus nan ta bisa, nan ta bisa asina aki, nos bai bèk na mensahe promé angel, Versíkulo 7, Teme Dios i dun'é gloria, nan ta bula tur esei, anto nan ta bai bula e huisio tambe, i nan ta bisa, Adorá Esun ku a krea, a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Nan ta bisa, Ban mira ei, e mensahe di promé angel ta manda nos bai wak kiko Dios a krea. Anto ora bo bai studia seis dianan di kreashon, nan ta bisa, Dios a krea un flat earth, un mundu plat. I no bòl. Oké. Esei, segun nan, e promé angel ta bisa. Kiko mas? E diskushon final, esei nos a papia di dje awor, nos a mustra kaba ku 2 Pedro kapítulo 3 no ta trata di ningun mundu su forma, ku ta plat, ku ta bòl, ku hende ta bai diskutí e koi, nos a mira e kaba. Awor den detayes ku Pedro menshoná koi mes, Pedro no ta ke mene koi. Punto numero 3. Nan ta bisa, Flat Earth Theory ta bisa, no por tin Sabat sin e seis dianan di kreashon, esei ta bèrdat. No por tin Sabat sin e seis dia di kreashon, esei ta bèrdat 100%, pasobra ta kreashon ta hiba finalmente na e Sabat ku Dios a instituí. Dios a stablesé e di shete dia Sabat ora ku el a terminá e seis dianan di kreashon. Ah, ora Dios a krea ah, shelu, tera, laman, fuente di awa, e paranan, el a krea nos komo hende, e animalnan, vegetashon, e, e, e lus grandi ku ta e solo, e lus mas chikí ku ta e luna, e streanan. Ora Dios a krea tur esei, e firmamentu, ah, ora Dios a separá e awa for di tera, ah, ora Dios a krea tur eseinan, Finalmente, Dios a stablesé e di shete dia, Dios a sosegá, bendishoná i santifiká e di shete dia Génesis kapítulo unu a 27, yega Génesis 2 versíkulo 1 te ku 3, e ta mustra bo final di kreashon. Ke men tin Sabat sin e seis dianan di kreashon, bèrdat. Pero, ki mas e ta sigui bisa? P'esei mester sa presis kiko Dios a krea esta un mundu plat i no bòl. Esei a wòrdu añadí. Kiko mas? Punto numero kuater. Tur esnan ku kere den mundu bòl lo risibí e marka di e bestia, pasobra Dios no a krea bòl, sino el a krea e mundu plat. Tambe tur esnan ku ta kere den sistema solar, ku solo ta drai rondó e drai rondó dje mundu, ku tur e Jupiter, Mars ta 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 marka di e bestia esei ta, nan ta bisa. Ok, kiko mas? Punto numero sinku, E bèrdat di e Sabat mester wòrdu prediká mas amplio usando sitanan di Hermana White. Bèrdat! Hermano White a bisa ku e bèrdat dje Sabat den Early Writings, Primeros Escritos, el a bisa ku e bèrdat di e Sabat mester wòrdu prediká mas amplio. Ta bèrdat! Pero nos tin bai wak kiko nos ta komprondé bo djesei. Dus, ban wak si e teoria aki òf e mensahe tres angel en bèrdat ta manda nos bai diskubrí kreashon i te yega te n'e punto ku kreashon òf mundu ta plat. Ban wak si ta esei ta loke e mensahe di e promé angel ke mi a wòlá. Mi bisa esaki promé mi avansá. Wak. E mensahe di e promé angel, no? Òf, nan e pone asina aki. Ami, personalmente, mi no ta siña hende ku mundu no ta plat. Tampoko mi ta siña hende ku mundu ta plat. Tampoko mi ta bisa hende ku mundu no ta bòl, tampoko mi no ta siña hende ku mundu ta bòl. Dus eigenlijk ami personalmente no ta siña hende ki forma mundu ta. Dikon? Pasobra nos a lesa den e lista di e bèrdat presente ku Hermana White ta duna i Beibel ta presentá komo base. Si bo kita, si bo delete Hermana White mes, bo pone un banda, e Beibel mes ta sufisiente kla den mustra kiko ta e bèrdat presente. Pero okey, nos ta kere tambe di e testimonio, ku e testimonio ta e bèrdat, e spiritu di profesia ta e bèrdat. Dus den spiritu di profesia tampoko e no ta menshoná mundu plat komo bèrdat presente. P'esei ami personal no ta siña hende mundu bòl nin plat. A mir'é? Ta p'esei. So si e tabata den e lista dje bèrdat presente, e ora sí. E ora sí lo m'a bai wak e e ban wak kiko Dios a krea, pasobra ta den e lista. Si Dios tabata menshoná koe komo e bèrdat di último tempu, lo m'a bai studi'é. Lo m'a bai para ketu, mi tambe lo a predik'é. Pero e no ta den e lista. Ban wak. E ta bisa asinki, Segun e teoria di Flat Earth e sita aki ke men ku e bèrdat di e Sabat mas kompleto ta nifiká ku mundu lo komprondé ku Dios a krea un mundu plat i no bòl i e Sabat mas amplio ta e Sabat di un mundu plat, eigenlijk, sorry, mi mester skibi plat ei tras. Dus nan ta bisa, e Flat Earth teoria nan ta bisa, siña, ku e mensahe tres angel, e promé angel. ta siña ku mundu ta plat, e ta manda bo bai mira ku mundu ta plat. Anto hermana White tambe den e sita ku nos ta bai lesa aki ta siña ku mundu ku ku e Sabat mas amplio ta nifiká mundu plat. Ban wak. I saw that the holy Sabbath is and will be the separating wall between the between the true Israel of God and unbelievers. Great. And that the Sabbath is the great question to unite the heart of God's dear waiting saints. I saw that God had children who did who do not see and keep the Sabbath. They had not reject the light upon it. Dikon? Pasobra nan no a haña e bèrdat dje Sabat. And at the commencement of the time of trouble, we were filled with the Holy Ghost as we went forth and proclaimed the Sabbath more fully. Bo a mir'é? Dus tin hende no a haña e bèrdat di e Sabat. Hermano White ta bisa, Anto den e tempu final, esnan ku ta wara e mandamentu, esnan ku ta wara e Sabat, lo bai presentá e Sabat mas amplio. E lo bira mas duidelijk pa e mundu. E mundu lo bai komprondé, anto nan lo bai haña e bèrdat dje Sabat i nan lo tene na e bèrdat dje Sabat aki. Ta mir'é? Nan no a rechas'é, ta haña nan no haña e bèrdat. Awor, ban un beki un beki mi ta bai mustra kiko men di e Sabat mas amplio. Mi ta bai mustra bo ku Beibel. Ban wak kiko mas e ta mustra. Nos tin ku avansá, tempu ta bai. Ok, ban plama e mensahe di e promé angel. Angel ta nifiká kiko? Mensahero. Analisá, ban analis'é. Kiko e mensahero tabata tin, segun Revelashon dieskuater seis? Un evangelio eterno pa prediká. Unda e tabata bula? Meimei di shelu. Un mensahe sentral, un evangelio eterno. Eterno ta nifiká e e ta eeuwig, e oneindig, e no ta kaba. Un mensahe ku ta tei semper na figor. Punto numero kuater. Mester prediká evangelio aki na henter mundu. Dikon? Boso ta bisa bo, esnan ku ta biba riba tera na tur nashon, tribi, lenga i pueblo. Tur hende, no importá ku hende ta katóliko, romano, metodista, adventista, baptista, presbiteriano, denominashonal, no denominashonal, bo ta den iglesia, religion o E mensahe sentral tin ku bai pa bo. Kiko mas e ta bisa? Mester siña hende ku huisio a kuminsá. Mester prediká ku mester teme Dios. Mester prediká ku hende i mester prediká laga mundu sa ku nos mester adorá e Kreador. Ku nos mester siña hende. Ok, ban wak awo. E punto ta, of ban bek, ban bek na e mensahe dje promé. E ta bisa. Nashon, tribu, lega i pueblo. Altu, teme Dios i gloria, dos kos, teme Dios, unu, dos, dun'é gloria, un mensahe sentral, un evangelio inenkambiabel ta teme Dios, dun'é gloria, Cristo yega e shel i tera laman i fuentenan di awa. Awor ta bai bin. Awor nos ta bai plam'é. E pregunta ta, Ken a krea shel i tera, laman i fuentenan di awa? Bo hasi bo mes e pregunta ei. Kiko e mensahe di e promé angel ta referí ora e bisa adorá esun ku a krea shel i tera, laman, fuente di awa? Akaso e mensahe di e promé angel ta manda nos bai Génesis kapítulo unu pa bai wak an Dios a krea un luna, el a krea un solo, e tin awa den e firmamentu, bou di tera, Seol, awa, e solo ta den e kupel, e luna ta den e kupel, streanan ta den e kupel, e no ta planeta, e ta tera. E ta un mundu Dios a krea, no planeta, no tin zonnestelsel. Te koe Dios ta manda nos bai wak den Genesis? Ku Dios a krea bulldog, Ah? Pitbull, Rottweiler. Ah? Ku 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 te sei e mensahe tres angel ta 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 para p'e. E mensahe tres angel ta bisa adorá esun ku a krea. E ta bisa adorá shel i tera laman i fuente di awa. E ta bisa adorá esun ku a krea laman, shel i tera laman i fuente di awa. Ban wak. Ken ta esun ku a krea? Kolosensenan unu djes un djeseis. Pasobra pa medio di dje tur kos a wòrdu kreá, tantu den shelunan komo riba tera, visibel, invisibel, sea trono, dominio òf gobernante òf outoridat. Tur kos a wòrdu kreá pa medio di dje i p'e, i e ta promé ku tur kos i den dje tur kos ta konsistí. Juan kapítulo un versíkulo un. I na prinsipio tabata e Palabra, i e Palabra tabata ku Dios, i e Palabra tabata Dios, i e tabata na prinsipio ku Dios, i tur kos a bini na eksistensia pa medio di dje, i fuera di dje nada di loke ta eksistí no a bin na eksistensia. Ke men, ken ta esun ku a krea shel i tera, laman i fuentenan di awa? Hesus. Kolosense un dieseis, Juan kapítulo un versíkulo un ta mustra bo na ken? Hesus. Pasobra pa medio di dje e shelunan, e teranan, tur eseinan wòrdu kreá. Bo a mir'é? Tur kosnan a bini na eksistensia. P'esei e angel, e mensahero, ta hala atenshon di hende pa bisa adorá esun ku a krea shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Ken ta esun ku a krea shelu i tera, laman i fuentenan di awa? Hesus. Dus e angel ta hasi un yamada, e último yamada, e último intento, e último yamada di miserikòrdia riba mundu Pa mundu adorá esun k'a krea shel i tera, laman i fuentenan di awa. Dus e énfasis di e mensahe di e promé angel ta riba Hesus ku nos tin ku adorá. Dikon? Pasobra Satanas tambe ke adorashon. Dikon? Pasobra Satanas ta skonde trei Sanudas Tadeo, kon e otro gai atrobe? E Satanas ta skonde trei José Grigorio, Maria Guadalupe, Virgen de de Altagracia, San Kiko, San Pedro, San tur e sannan ei, trei imagen, trei solo, trei luna, trei kersboom, tur kaminda e ta skonde. A mir'é? Tras di adorashon riba djadumingu tambe e ta skonde. Anto p'esei Dios ta bisa, Ami, Hesus a bisa, Ami ta e kaminda, bèrdat i e bida. Nun hende por yega seka e Tata sino pa medio di mi. Si bo ke salba, si bo ke yega seka e Tata, bo tin ku pasa via di Hesus. Ta p'esei e angel ta yama pa adorá esun ku a krea. Ken a krea? Hesus. Nun otro hende mas. Ban ku mi. Un Korintionan ocho seis, Tòg pa nos tin un Dios so. Kuantu Dios tin? Beibel ta bisa, Un Dios so. E Tata for di kende tur kos a bini, i nos ta eksistí p'e i un Señor Jesucristo pa medio di kende tur kos kiko? A ta eksistí i nos ta eksistí pa medio di dje. Un Korintionan 11 versíkulo 12, Pasobra meskos ku muhé ta originá for di hòmber, asina tambe hòmber ta nasí di muhé, i tur kos a originá for di ken? Diabel no, foi San Judas Tadeo no, foi José Gregorio, Pedro, San Lucas, Maria Guadalupe no, foi Dios nos ta originá. Hebreonan dos dies, Pasobra tabata kumni esun pa kende tur kos a eksistí, pa medio di kende tur kos ta eksistí, dor di trese hopi yu na gloria, pa perfekshoná e outor di nan salbashon pa medio di su sufrimentu. Ke men ken ta esun importante den Revelashon 14 versíkulo shete? Adorá esun. Ken ta esun ei ku a krea shelu i tera, laman i fuentenan di awa? Hesus. Ke men e angel no ta manda bo bai wak si mundu ta plat. E angel no ta manda bo bai wak si e solo ta den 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 zonnestelsel òf e ta den e kupel. E ta manda bo bai wak si e luna ta pafó e mundu òf den e mundu òf den e spasio òf den e den e kupel. E no ta manda bo bai wak eseinan. E esensia di e mensahe di tres angel ta adorashon. Anto nos sabi segun Mateo Ban kumi den Mateo kuater, diabel tambe tabata ke kiko? Adorashon. Mateo 4 versíkulo 5, E ora ei diabel a hib'é na un stat Si di Dios tira bo kurpa bou boso ta pará skibí, El a duna su angelnan enkargo tokante di bo i den nan mannan nan lo gara bo pa bo no dal bo pia na piedra. I Hesus a kontest'é, Tambe ta pará skibí, No tenta Señor bo Dios. Awor ta bin, versíkulo ocho. Atrobe e diabel hib'é riba un seru masha haltu mes i e mustr'é tur e reinonan di e mundu i nan gloria i el a bis'é, Tur e kosnan aki mi ta duna bo si bo kiko? Si bo tira bo kurpa bou i adorá mi. I e ora Hesus a kontest'é, Bai for di akinan, Satanas, pasobra ta pará skibí, Adorá Señor bo Dios i sirbi e so. Keme e punto ta adorashon. Diabel ke adorashon, Hesus mester di adorashon. Pa mir'é Dios e no tin nada di haber ku e kreashon, e tin di haber ku e hende Kristu Hesus ku a bira hende pa nos, Dios enkarná, Hesus, e meresé tur adorashon. Te a krea shel i tera laman i fuenten di awa. Filipensenan, Nos a kere nan? Filipensenan 2:6 a bisa, Kende, papiando di Hesus, aunke e tabata eksistí den forma di Dios, no a konsiderá igualdat ku Dios algu pa tene dje, ma a bandoná su mes gloria tumando forma di un sirbidó, siendo traha den semehansa di hende, ma loke mi a kaba di bisa hoy, i hayando su mes den kondishon di hende, e a humiyá su mes dor e bira obedesido te na morto, asta morto na un krus. P'esei tambe Dios a als'é te na e alturanan i a dun'é e nòmber ku ta riba tur nòmber, ku pa e nòmber di Hesus tur rudia mester dobla, di esnan ku ta den shelu, bo a mir'é? I riba tera, i bou di tera, i tur lenga mester konfesá ku Hesu-Kristu ta Señor pa ken? Pa e gloria di Dios Tata. Ke men pa ken tur hende mester dobra su rudia? Adorá. Dobla rudia ta nifiká adorá. Ora bo ta buig, ora bo ta dobla rudia bo ta bes ta adorá. Pablo, Filipensia 2, versíkulo 10 ta bisa, I ku pa e nòmber di Hesus, Tur rudia mester dobla di esnan ku ta den shelu, riba tera, bou di tera, i tur lenga mester konfesá kiko? Ku Hesukristu ta Señor. P'esei, ora e angel a bisa e ora di su huisio a yega, i adorá esun. Ruman, wak, si bo no ta adorando Hesus, bo tin un problema. Ku si bo lenga bo no ta konfesá ku Hesukristu ta Señor, ku Hesus ta Dios, no loke Testigu Jehovanan ta siña, ku Hesus ta un Dios kleine lèter. ku ta un kreashon e ta. Hesus tabata eksistí semper. Revelashon ta bisa mi, Ami ta e Alfa i e Omega, e prinsipio i e fin, e A i e Z. Dus Hesus, akinanan, ta esun ku a traha shel i tera. Te nos tin ku adorá e Kreador. Nos mester adorá. Ta p'esei Filipenses ta bisa nos, Tur rudia mester dobla pa Hesus. Ma e kon tin nada di haber ku mundu plat, mundu rondó, mundu bòl. Nèt nèt nada di haber. Ban ku mi, Salmo. Ban wak, wak. Tin un hende ta bisa asina aki. Oké, ora ta bai, pero mi tin ku tok'é. Tin un hende ta bisa, e ta bisa mi, wak, e bèrdat presente di e tempu aki ta ku Hesus ta Kreador. E último funshon di Hesus ta Hesus komo Hues, Hesus komo Kreador. Esei nos tin ku prediká. Esei e ta bèrdat, pero ei mes e ponensia su tras ta mentira. Dikon? Pasobra nos tin ku prediká Hesus komo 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 abogado aktual, Nos tin ku prediká ku Hesus ta bira wes, bèrdat. Nos tin ku prediká ku adorá e Kreador, bèrdat. Pero ora nos papia di adorá Kreador, atrobe, kòrda bon, e mensahe ta bisa, e mensahe di e promé angel ta bisa, komprondé mi bon, e mensahe di e promé angel ta bisa, e evangelio eterno e tin pa prediká. Wak. Dikon e ta bisa evangelio eterno? Pasobra ta un evangelio ku tabata ei for e prinsipio. Adorá e Kreador no ta un mensahe nobo. Bo no por aplik'é na e último tempu bisando ku ta un mensahe, un bèrdat nobo ku a bini den nos tempu. Adorashon di Kreador no ta un mensahe nobo. Pasobra Hesus no ta Kreador awe. Hesus tabata Kreador, wak, fue den prinsipio, no? Hein bai ku bo. Génesis kapítulo 1. Wak e ta bisa. Génesis kapítulo 1 ta bisa sinki, Na prinsipio Dios a krea shelunan i tera. Wak. Un ta tabata di nada. Na prinsipio Dios a krea. Dus Dios tabata kreador for di kiko? Semper. Fo'i prinsipio. Ok. I tera tabata bashí, no, tera tabata sin forma i bashí, i tabatin skuridat riba superfisie di e abismo, i e Spiritu di Dios tabata move riba superfisie di e awanan. Awa so ta tin. Pero ta Dios a krea. Ke men no ta wòki di Hesus a bira kreador. Hesus ta kreador fo'i day one, fo'i prinsipio. Ke men di pa siña hende ku awor ki Hesus su último funshon ta kreador ta mentira. Hesus ta un kreador bèrdat. Esei nos tin ku siña hendenan si. Si e komo bèrdat presente bèrdat, Hesus ta kreador. Nos no a bin di Big Bang, nos no a bin di makaku, nos no a bin di evolushon, nos no a bin di nada di eksploshon, nada dje konai. Nos ta sernan kreá. E mundu a wòrdu kreá. I nos tin ku mustra hende esei bèrdat. Pero, e mensahe di Hesus ta un mensahe fo'i prinsipio. No ta nada nobo. Ta p'esei e yama evangelio tera. Ban wak ku mi. Tèstamento 38 versíkulo 1. Alabá Señor, alabá Señor for di shelu. Alab'é den alturanan. Alab'é tur su angelnan. Alab'é solo i luna. Strea i lus. Alab'é shelu di shelunan i e awanan ku tin riba shelunan. Bo a mir'é? Awa riba shelu, awa bou di tera, awa den laman. Oké, versíkulo sinku. Laga nan alaba e nòmber di Señor, pasobra El a dura òrdu i ke a pasa? I nan tabata kreá. Ken a krea? Hesus. Nan mir'é? Na prinsipio, e spiritu di Dios tabata move riba awanan. Despues, ora ku Hesus a bisa, Laga nos krea hende, segun nos imágen i semehansa, e Deidat, Tata, Yu, Spiritu Santu, pero pa medio di ken Dios a krea? Ken a krea? Ken ta e arkitekto? Hesus. Anto p'esei nos mester alab'é. Salmo, Tèstamènt Bieu, nada nobo. Wak ki ta bin. Salmo 33, versíkulo 6, Dor di e palabra di Señor e shelunan a wòrdu traha, i dor di e rosea di su boka henter nan ehérsito. E ta hunta awa di laman manera un dam. E ta pone e profundidat den e depósitonan. Laga henter tera teme ken? Bo a mira e mensahe dje promé angelinan? Teme Dios i dun'é gloria? Oké, laga henter tera teme Señor. Laga tur habitante di mundu para ku temor su dilanti. Bo a mir'é? Teme Dios i dun'é gloria. Ok, kiko mas? Esaki ta e Tèstamènt Bieu, Evangelio eterno, nada nobo. Versíkulo nuebe, Pasobra el a papia i asina ta, el a duna òrdu i esei a bini eksistensia. Señor ta hasi konseho di e nashonnan bira nada, e ta desbaratá plannan di e pueblo. Dikon? Pasobra ta Dios ta Kreador. E ta e úniko ku a krea. Anto wak pakiko e nos pasadonan, Testament Bieu, e hendenan tabata adora Dios. Bo a mir'é? Pa su funshon komo Kreador. Ta nada nobo, no ta bèrdat presente di Hesus komo Kreador no ta bèrdat. Hesus ta Kreador, mi ta bolbe bisa, fo'i day one. Fo'i Testament Bieu, Génesis kapítulo unu versíkulo un i dos. Dios a krea. Ta nada nobo, no ta awor Hesus a bira Kreador. Pero nos tin ku prediká si den e bèrdat presente si. So ainda tin hende ta kere den evolushon. Ainda tin hende ta kere ku nos a bini di makaku i ainda hende ta adorá Maria ku José Grigorio keseinan. Wak awor, Nehemias kapítulo nuebe versíkulo sinku ta bisa, E ora e levitanan Yeshua, Kadmiel, Bami, Hasabinias, Sebarias, Hodias, Sebanias i Petaías a bisa, Lanta, benshoná Señor boso Dios semper pa semper. Ora bo nòmber glorioso sea benshoná i alsá riba tur e bendishonnan i alabansanan. Ta bo so, Señor. Abo a traha shelunan, e shelu di shelunan ku henter nan ehérsito, i tera i tur loke tin riba dje, e laman i tur loke tin den nan. Ta abo ta duna bida na tur, i ehérsitonan selestial ta buig bo dilanti. Ta abo ta Señor Dios, kende a skohe Abraham i a sak'é for di Ur di Kaldeonan i a dun'é e nòmber Abraham, nos tata, nos tata Abraham. Bo a mir'é? Dus aki nana ta mustra nos klaramente pa ki motibu, ta tin mas versíkulo pa mi por bai buta tur si nos no ta kaba. Pero e rason dikon nan a alabá Dios ta pakiko? Pasobra te a krea, te bole ku e versíkulo atrobe, Tèstamènt Bieu, a, Evangelio eterno, ta abo so, Señor, taba traha shelunan, e shelu di shelunan ku tur nan ehérsitonan, tur loke tin riba dje, e laman i tur loke tin den nan, ta abo ta duna bida. I e ehérsitonan di selestial ta hasi kiko? Buig bo dilanti. Ta mira e meun prinsipio ta bin bèk den e buki di Revelashon. Ok, ban sigui wak. Romano 11, 36. Pasobra di dje i dor di dje pa i p'e tur kos ta, na e sea gloria pa semper i semper. Amen. Ok, ban mira, dus pa medio di dje tur di dje i p'e tur kos ta. Ok, laat mi dje slice e video aki i skibi un ratu part 3. Anto ora mi ta subi asina riba YouTube. Part 3 di e mensahe. Mi ta bai djis sluit e kinanan i sigui part 3. Pa asina ya riba YouTube en bira mucho largo. Blessings. Mi ta bai continua.